Zafê hêgayê keyê Abhûsê keyê Hesen awiyî. Payîzî hêgayanê xwe di genim ramenî, hemnanê senîke çînenî aw viradenî firêzeyî ser erd beno nerm. Roja bînî citikenî. Tayinê di kurik, tayinê di fasulya, xiyar û piyanzan ramenî. Piyanzê înan menşûrî, zafê. Vanêverê co înan piyanzî berdînî dewanê beştê, dewanê bejikan dirotinî. Nika Erşawenî hala Diyarbekirî. Ser di wês aşmî hema vajî ki werdê înan bê piyanz niyo. Mava jîn zimistanî serê sibayî mişewşî pewcenî, naca asê dekena leganê qirasiyî û çend sereyê piyanzî şîl kena dana ver. Abhûs zimbêlan mişewşî dixemilneno xirmî piyanz ra ano. Kirm kirm sey xiyarî piyanz caweno. Miyan roj de hewna bilgol bê piyanz nêweriyêno. Abhûs roja ke piyanz nêwero a roj tehm werd ra nêgêno. Vano ewro ez vêşana mi çiyîke nêwerdo. Piyanz ra tewir bi tewir werd virazenî, piyanzan kenî hurdî, rûn dekenî sûr. Çîneyê goştê qewurmeyî dekenî miyan, çîmîyo bîn dekenî miyan. Çi werd virazî, piyanzî dekenî ver. Xura kufteyî, nano bi nadir, bê piyanz bin ra nêviraziyênî. Mava jîn eke dorê pesiya, tewreyê Abhûsê de nanek nan û sereyeke piyanz û tikîk zî sol bibo, êdî ti tikan kul û kuncî bidî, ti cewahîr bidî nêweno. Teştareyeke verpalê koyê di xwe dano cayê ke berz, ke hema bola pesî êra biaso, adir wekeno, verê adirî de camirtkî roşeno. Nanê xwe serê taramiya komirî de qemirneno, seke hema newe tenûrî ra vejiyo. Piyanzê xwe dano kera ser, kulmê xwe dano piro, piyanzê şikineno. Nan keno leteyî, miyanê nan ra hilmik û germ vilabeno. Loqek nan cira keno erzeno fekê xwe. Ewilê zîlikê piyanz ra dest pê keno. Dano sol ro û weno. Xirmî piyanz ra ano. Nana xwe û piyanzê xwe fît keno, dima qutiya xwe ra cixara pêşeno, pê pizoteyê adirî tefîneno. Dû viradeno xwe ser. Oh, dinya a dinyaya. Ena rey Abhûs wextê ki şono esker, dî hîrê aşmî çimê ey nêgêneno piyanz ro. Tewir bi tewir werdiyeno la piyanz çino? Abhûs welatî keno xwe vîr ra, dew keno xwe vîr ra, heval û hogiran keno xwe vîr ra, tûtan keno xwe vîr ra, ciniya xwe keno xwe vîr ra, la eno mîratê piyanzî vîrê ey ra nêşono. Tam eksêcê her roje piyanz hina vêşiyeno verê çimê ey. Êdî hewnê xwe dizî piyanz vêneno. Abhûsê vatê, ez hema nêmûsabiya ke bi tirkî nameyê piyanzî çiyo, mi bizanayînî ez rewşînî verê qumandarî mi piyanz waştînê. Vatê ez epey tirkî mûsaya, la çimê me nêgina piyanzî ro ke ez yewî ra bipersî, vaje nameyê enî bimbarekî çiyo? Vatê şansê min ra mahet yew kurzî çin bi. Ez tiku tenya biya. Vatê welay êdî rojek da kezeba mi da piro ez şiya odaya bilûk komutanî, mi selam da, mi tekmîl da, vate mira va, söyle ne istiyor? Vatê mi va welay komutan ben piyanz istiyor. Vatê mi va ben piyanz yemezse ben ölüyor. Yan piyanz veriyor, yan ben bahşe bölüge gidiyor. Yani vano ez êdî herediyena ha, ez înan ra bena ciya. Abhûs dewe dizî gamake êyo cinî yan lajanê xwe danî pêro herediyayînî.
واتی از بنا جیا اکه ایو دوجان بداینی پیرو واتی از انا دورا بار کنا آب حسی واتی قمانداری وا امان یمان پیاز ندر سن nereye gidiyor یو مرا یو ایرا واتی از نیزانا سنی فهم کرد که تلفون آکرد ونگ دا ورد پوجی ولای ورد پوج آمکه ها یو پیاز خودر آردو اد سنی چمی مگنا پیانزی رو سکه روژ مری آکو هند دنیا وری چمی مده بی روشن واتی قمانداری و پیانز بودر موا عینی بودر آب حسی واتی روژ و انا روژ حتانی روژا که از بلوکت بیا هر روژ استیقاق ما یو پیانز آمینی اني كنتك زاي اسكران چم گنايني بيانزي مرو او فكي اينان راشيني ما قزر قرط دايني اينان ما اولي هاتو باري زيلك دي گروتيني قيچي خو باش كرديني سي خياري غاز دايني برو و كرم كر ورديني اذا هند وش بي ايدي عسكري مري بي سي فيوي